Pelabuhan Perikanan Banjarmasin berkomitmen untuk menjaga ketersediaan bahan bakar minyak jenis solar bersubsidi untuk kapal nelayan pengangkut iwak nang sandar di Pelabuhan Perikanan Banjaraya, Jalan Barito Hulu, Pelambuan, Banjarmasin Barat. Rata-rata setiap kapal besar membutuhkan sekitar 2.000 liter solar seharinya. Sementara di stasiun pengisian bahan bakar untuk nelayan dekat pelabuhan selalu menyiapkan solar minimal satu tangki dengan kapasitas 8.000 liter. Pelabuhan Perikanan Banjarmasin berkomitmen untuk menjaga ketersediaan bahan bakar minyak jenis solar bersubsidi untuk kapal nelayan pengangkut iwak nang sandar di Pelabuhan Perikanan Banjaraya, Jalan Barito Hulu, Pelambuan, Banjarmasin Barat. Kepala UPTD Pelabuhan Perikanan Banjarmasin Nurban Yusuf wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 12 September 2022 memadahakan, walaupun haraga BBM jenis solar di SPBUN Pelabuhan Perikanan mulai mengalami kenaikan sesuai dengan ketetapan pemerintah, namun kebutuhan solar bagi ratusan kapal nelayan masih tercukupi. Menurut Nurbani Yusuf, ada ratusan kapal nelayan yang membongkar iwak di pelabuhan perikanan secara bergiliran. Rata-rata setiap kapal besar membutuhkan sekitar 2.000 liter solar seharinya. Sedangkan dalam semalamnya ada 10 sampai 15 kapal nang sandar tergantung musim tangkapan. Sementara di stasiun pengisian bahan bakar untuk nelayan atau SPBUN dekat pelabuhan, selalu menyiapkan solar minimal satu tangki dengan kapasitas 8.000 liter. Namun kada sabarataan kapal perikanan, ujar Nurban Yusuf, mendapatkan subsidi solar karena harus melengkapi berbagai persyaratan untuk bisa mendapatkan BBM subsidi tersebut, mulai dari kelengkapan kapal wan surat menyurat nang harus lengkap wan legal. Disampaikan, Pak. Untuk solar, alhamdulillah dengan kenaikan ini kita juga dapat apa, informasi dari kemarin juga dari kawan-kawan nelayan kita yang ada biasa di sini. Katanya saat ini memang belum berpengaruh, Pak, karena ikannya, apa namanya, ikan yang didapat juga banyak. Nah, jadi mereka tidak sedikit berpengaruh terhadap solar ini. Tapi kami yang di pelabuhan prinsipnya menjaga, Pak, kontinuitas pasokannya agar tetap lancar. Kita tidak mau kalau BBM-nya mahal juga yang didapat juga sulit, nah itu akan berpengaruh juga terhadap mereka. Tapi kalau kontinuitasnya lancar saja, artinya tiap hari mereka bisa mengisi, ya. Rata-rata di sini kan per kapal sekitar, apa, 2.000 liter. Rata-rata per kapal. Tapi ada persyaratannya. Persyaratannya mereka harus punya ID, SIUP, CP, kan, kedatangan kapal, dan teman-teman kita juga mengecek kondisi kapalnya bagaimana, nah, apakah memenuhi syarat atau tidak. Nah, itu baru nanti dikeluarkan rekomendasi untuk mendapatkan, baru mereka ngisi. Jadi memang di pelabuhan itu tempatnya, Pak lah? Atau Ya. Mengisi itu memang di sini jua lah? Di sini juga, Pak. Di kita kan punya SPBN, stasiun pengisian bahan bakar nelayan. Tapi itu khusus untuk solar bersubsidi. Subsidi. Berapa, Pak, kalau ini subsidi, Pak? Harganya kan sesuai pemerintah ini. AET pemerintah 6.800 sekarang. Oke. Yang dulu 5.150, sekarang jadi 6.800. Oke. Sementara itu, haraga BBM subsidi jenis solar di stasiun pengisian bahan bakar untuk nelayan Pelabuhan Perikanan Banjarmasin di kisaran Rp6.800 saliternya dari sebelumnya Rp5.150 saliternya.